Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Nos versíkulo di meditashon pa awe ta keda hañá den Mateo kapítulo nuebe i versíkulo 35. E ta bisa, I Hesus tabata pasa den tur e statnan i pueblitonan i tabata siña di nan snoanan i proklamá e evangelio di Reino i kura tur sorto di enfermedat i tur sorto di malesa. Hesus a laga un bon ehèmpel pa nos. Su bida tabata konsistí den bishitá e barionan, prediká e evangelio, bishitá esnan ku ta malu i kura nan. Hesus a biba un bida pa sirbi otronan. I awe Hesus ta hasi un yamada na bo pa bai i hasi mesun kos. Laga nos sali na nos bisiña i supli nan nesesidat. Kisas bo no por yuda bo próhimo ku tur loke nan mester, pero bo por hasi un palabra di orashon ku nan. Bo por duna un palabra di konsuelo. Laga nos ban den bario i konta otronan di e amor di Kristu. Si bo konosé algun konosí ku ta malu den hospital òf na kas, plania pa hasié un bishita i hasi orashon kuné. Hasi tur loke ta na bo alkanse awe pa proklamá e evangelio di e Reino na otronan. Ku Dios por bendishoná bo. Laga nos resa. Tata Santu, duna nos forsa pa sigui bo ehèmpel. Duna nos un spiritu dispuesto pa sirbi nos próhimo i konta nan di e amor di Dios pa nan. Den e nòmber di Hesus, amèn.